Today we are using the chopper and we're going to just go roundabout because it's a friend's chopper. So we won't be keeping it for too long, but we will be taking care of it. Riding this chopper today and it has got a suicide shifter over here. So yeah, it's a bit of a bumpy seat position. तो ये ज़्यादा लॉन्ग जर्नी इसके ऊपर बिल्कुल नहीं पाएगी, बट यार थोड़ा सा राउंड होते हैं। मेरे भाई के फ्रेंड की बाइक है, थोड़े दिन के लिए यहाँ पे आई। चेक आउट कर लो, मतलब यहाँ से अभी थोड़ी बहुत जाएंगे फिर वापस लेके आएंगे। तो आडा सुनो क्या माना bisa yang ini sangat ओके। तो हम लोग अभी चॉपर में यार अरे सही नहीं यार, अभी हम लोग चॉपर में और साइड में सुसाइड शिफ्टर है, तो सुसाइड शिफ्टर से अभी चेंज कर रहे हैं। Just for Lane Split Boulevard. नाक मस्त है लॉन्ग जर्नी के लिए नहीं है। मजा आ रहा है नाइस। तो भाई ये छोटी पीनट टैंक्स का यही प्रॉब्लम है, पेट्रोल खत्म हो गया। भाई चॉपर जितना मजा आता है चलाने में सही बात है, पर पीनट टैंक की वजह से खत्म हो गया पेट्रोल। अभी धुएं में चालू हो रहा है, पीसा चालू हो रहा है, अभी थोड़ी देर में फिर से बंद हो जाएगा। तो अभी हमने चॉपर थोड़ा बहुत रिफिल करा के वापस लेके आए। चॉपर इज राइड भाई मज़ा आता है चॉपर चलाने में, सिर्फ थोड़ा कमर तोड़ है, वर्ड यूज नहीं कर रहा, बट भाई तोड़ के रख देगा बिकॉज इट्स एन हार्ड टेल सस्पेंशन, बट इट हैज गॉट अ स्प्रिंगर सस्पेंशन। इट इज सो कूल, इट इज सो प्रॉब्ली बिल्ड, बहुत ही मन से किसी ने बनाया है। तो ये टेक्निकली है एक स्कूटर इंजन पे बेस्ड, इसने अपना पुराना स्कूटर इंजन को पूरे ऐसे यूज कर लिया है। और अभी यहाँ पे ये पूरा बाइकर स्पॉट हैंग आउट एरिया ही है, यहाँ पे बहुत सारे बाइकर्स आते रहते हैं। तो दिस इज द होल सेटअप। उसने काफ़ी बढ़िया ट्यूब वाले फायर स्टोन टाइप टायर्स उसने लगाए हुए, सो इट लुक्स क्वाइट गुड। स्प्रिंगर सस्पेंशन इसने यूज़ किए, साथ में वाटरफॉल डिज़ाइन का एक उसने हेडलाइट सेटअप यूज़ किया है, और साथ में फ्री फ्लो एयर सिस्टम लगाया है। इट इज़ टेक्निकली अ चीप वन, बट इट इज़ अ गुड मॉड and quite a small sprocket for it with a suicide shifter. All shifts goes up and all shifts goes down, and it is only a 2 liter or a 3 liter fuel tank, but it's been built beautifully. It is his friend's bike. One of the best. He's one of the best craftsmen in town, right? So he's a very good craftsman. So he's made it very beautifully. आप देख सकते हो the way it lies on the ground, the way it has a stance. It's a typical chopper stand that it has, and you can see that the whole layout is quite bossy, and he has named the bike Hammer Stout, so I think it goes with the name also, and superbly built once again I would say, with apne super meteor jaisa hi the same tail light setup and with a spongy seat, but it is definitely not for the long rides. Abhi when I was driving it was quite cool. This is the first time I drove a chopper, and it is a bit of a difficult situation to maneuver it in traffic because it has got no
front brakes, as you can see, and no clutch wires. So definitely it depends on the rear brake, definitely. And with the suicide shifter, it has an auto clutch. So it automatically clutches in and goes out. As the chopper sits on an elevated position, you can see he has installed a pump to suck the fuel from the fuel tank into the motor. So that's the whole setup. It is quite well built. I liked it. So this is the way we have to take it out. So it has got no batteries, nothing. So you have to kickstart it every time. And it is a pain in the ass to start it with a kickstart. But yeah, it's very well built with the open sprocket system. The front sprocket is open and look how boss it looks. Chuba chuba duduk. And that's the way it looks. Superb. That's the suicide shifter, that's how it works. You sit like a monkey on it. More like an ape, we sit like more of an ape. Ini pasti harus ke atas ya. Harusnya di sini. Sampai Not too small. too small, too short. Ya, benar. Kalau ini tipis kayak gini. So हम यही बात कर रहे हैं. So we are talking about the same thing, that it has to be a bit taller, with this one bit broader, because it's too close to each other right now, as you can see. So it becomes quite difficult. It becomes quite difficult to maneuver the bike. So as you can see, it has a lot of short movement. There is a short movement on the top. There is a massive movement on the front wheel. So you cannot typically judge where the bike would be going, because with a very small action on the top, there is a massive action on the wheel. So it's very difficult, but it is a must for any enthusiast who likes choppers. But you cannot go long run with this particular model. With other models like we have in India and other places with Harley Davidsons and Royal Enfields, they are much more better. तो जोरदार बारिश शुरू हो गई है, तो हम लोग नज़दीक के कॉफ़ी शॉप में आ गए. एंड लुक एट द व्यू. शाम के 6:30-7 बजने आए, एंड इट्स रेनिंग हैवीली ओवर हियर. अभी कल बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, एंड वी हैड टू कम बैक होम इमीडिएटली, बट वी स्टॉप फॉर अ व्हाइल, हैड अ कॉफ़ी, एंड देन वी केम बैक, एंड इवन मासा जॉइंड इन फॉर द कॉफ़ी ब्रेक. और बस फिर सीधा घर आके हमने बाइक पार्क कर दी. फिर मैंने अभी तक चॉपर चला ही नहीं है. वी आर प्लानिंग फॉर फर्दर फ्यू एडवेंचर्स वंस नानी गेट्स वेल, and let's see how it goes. But yes, there is a one ride that has been in our minds that we might be doing on our motocross bikes, keeping in mind how Nani is doing and how she will be, and because it's a bit of a long ride, so we will have to be away from home for a longer period. So let's see. If it goes well, all is good. If it not, then we'll try ahead on some another ride or even a shorter one. We'll see as the time comes, it will unfold. But yes, if you like this video, make sure to subscribe, like and share. This is Roadster Rides in Indonesia. I hope you like this video. It was my first time driving the chopper. I hope it was the first time you experiencing a chopper ride, even though it was just a 100cc moped. I would say that was changed into a beautiful chopper. I hope you like the video. Make sure to subscribe, like and share the video. It helps me understand, and even helps you to understand more better and reach out to more people like you guys, awesome people out there, and it will help me grow, and it would send good signals to the YouTube algorithm. So please help me out. Do subscribe, like and share. This is Roadster Rides in Indonesia. Bye.